Chwng tini oro ma phaimani khe Bishalgarh court o ma phaimani khe obo wngkha thanai 28 tarik August 2023 o je Roman script ni bagwi nai TSF All Tripura strike ringwi bon ringmani yagulo o chwng saimankha abono tabuk chini koyekjon leader, TSF leader ni against o case khlaijakha. Aboni bagwi chwng tini oro court o ma phaikha. Oro tini Bishalgarh court o char jona ni bumungwi case khlaijak. Tai ama khe Longtrai Valley bo khlaijak, tai ama khe Agartala bo khlaijak. Chwng obo sanai obo wngkha, jeta chwng Roman script Kokborok no introduce khlaina bagwi aswk bosor pending tongmani, more than 50 years aswk kakha. Kintu chwng tamo nukha tabuk o andolon khaitini, dophani bagwi choba khaitini o chini TSF ni adong rok ni saka o case rwmani abo belai khe chaya, chwng condemn khlaio. Government of Tripura jesa nwng mechanism phano use khlaina naidi, chini khorangno suppress khlaina naidi, kintu TSF achugwi tonglak, haino hai chwng choba o thangnai. Je mansak sakni mungwi case nai rwdi, hajar hajar borok ongkhanai, hajar hajar borokni mungwino nwng case rwdi, kunu ya chwng kiriya. Tobo chwng chini manthaino chwng rwno rwnai. Tini Kokborok subject tongo, choli tongo Kokborok subject board exam Tripura board o. Amo bo Bangla script bai question paper khlaijak. Chwng amo hai kheno andolon bwskango khaipinai. Khorok bwswkni mungwi norok case rwnai, Tripura government case rwna muchung rwthung. Borok amo chwngno je chini voice no suppress khlai naimani khlai manglak hai se kok. Chini khorangno nwng jephru case rwi section khlainai, suppress khlainai abo kunu dino chwng mani naglak. Je mansak no case na tong rwdi, chwng abono kiriya. Tabuk khe chwng abono sanai Government of Tripura norok jeske phano je chwng government ni decision no obono tong nangnai, je Roman script bai question paper no chalu khlainai, phainai bisini siming no question paper set khlaijak nang thung. Abono chini message tongnai. Abono chini joto Tripura o ni borok lukurokno takhuk bukhukno koina muchungo. Choba o chwng jora thansa mangnai. Tini dophani bagwi se chwng oro kwbangma chini TSF ni adong rok. Tini oro chini TSF ni president, TSF ni vice president, tai TSF ni central organizing secretary, tai division ni leader rok ni bumungwi case rwjak oro tini. Tini haino mai chwng oro ma phaikha. Chini o case no chwng tini bail nana bagwi ma phaikha. Bongni bai bail nana bagwi. Am bagwi no chwng koinai joto takhuk bukhuk Tripura ni chwng bai choba o thansa tongdi, logi ridi chwngno. Chwng bwskang tei bagwi thanai chini chobano chwng mwthakya. Choba khlai thanai chwng porikha paimani yagulo chwng choba teibo ongkhanai. Borok khorok bwswkni mungwi case riman rwthung. Jesa chini khorokno suppress khlainai di chwng abo no kiriya. Suppress khlai manglak. Nini sinimung? Ang John Debbarma, TSF ni Vice President. Norok TSF ni wngwi khorok bwswk tabuk se jotoi case phaikha? Tabuk jotoi chini thani report tongo TSF ni leader rokni mungwi 24 above ni borokni mungwi case rwjak. Longtrai Valley 14 jona ni mungwi rwjak. West district ni Agartala bebagwi aro tabuk khorokbani phaijak. Tini oro Sepahijala district o char jona ni mungwi phaijak, panch jona ni mungwi phaijak. Omo bo kuno chwng omo Roman script Kokborok ni bai choba khlaimani. Chwng oro kuno criminal buya, chwng kebo disturb bo khlaiya, peaceful bhabe movement pai thangkha. Kintu oro tini chwng nukha, tam nukha, Government of Tripura bini machineries no use khai, mechanism no use khlai, tam khainai borok chini khorang no, voice no suppress khlainai, chwngno sikri sokro khlai naimani. Chwng kintu aborokno kiriya. Section borok khiklaikha kebo, koita jaga soita section khiklaikha, koita jaga pasta section khiklaikha. Abo bai mon section khiklaikha borok. Ki chwng khe robbery, TSF rok khe dakai dangkho kha ba. Amtwi section khiklaikha. Kintu chwng kiriya. Je mansak dophano chwng andolon thanai bwskango. Je mansak case rwthung, hajar hajar case rwthung, case rwnai ready. Chwng abono kiriya. Han bagwi chwng government no request tongnai. Tabo tongo chwng nong thani koi tongo, government thani tabo chwng chini humble request obo tongo. Phainai bwskangni simi textbook Roman script print khlaijak nangthung, tai question paper board examination o Roman script print khlaijak nangthung. Abono chini government ni thani chwng tabo sai tongo, tai saibo thanai, bwskang saibo thanai. Je mansak je phano khaitung borok mechanism use khainai chwngno sikri sokro khai phano khaina naithung, chwng abono kiriya. Ang bai chwng choba bwskang abo thanai, ang bai joto takhuk bukhuk tongnai rok Tripura ni. Norokni chubachu nango, norok Chwng bai tongdi, norok support simi tongdi, chwng bwskango agwi choba khainani thang tongo. Hambai.